Om Swastiastu. Inggih, para angga panuréksa pacentokan masatua Bali sané kusumayang titiang. Para ida dané lan pamiarsa sané tresna sihin titiang. Ring galahé sané becik puniki, titiang jagi ngaturang satua Bali sané mamurda Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Ngiring piarsayang. Ada katuturan satua madan Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Uning napi ten ané madan tiwas, para ida dané sareng sami? Nggih. Tiwas punika cara adané tiwas, tusing ngelah apa. Baas lakar jakana jani tusing ada. Geginané tuah ngalih saang ka alasé. Nanging Mén Tiwas tusing nektek punyan kayu ané idup, ia tuah ngalih saang ané etuh-etuh. Ento makada alasé tetep asri lan lestari. Lén tekéning Mén Sugih. Ia mula sugih pesan, tusing kuangan apa, makejang gelahanga. Nanging solahné jelé, demen iri hati, jail tekén anak tiwas. Inggih, kacerita mangkin. Mén Tiwas lakar ia nyakan semengan, nanging tusing ngelah api. Lantas Mén Tiwas luas ia ka umahné Mén Sugih, lakar ngidih api. Neked jumahné Mén Sugih, ia makaukan. "Mbok, Mbok, tiang ngidih ja apiné." Ia ba kéto lantas, pesu ia Mén Sugih uling jumahan metené, laut bangras ia masaut. "Eh, Nyai Tiwas, dong nyan api Nyai tusing ngelah? Anggon gena Nyai api semengan." Masaut lantas ia I Mén Tiwas. "Anggon tiang nyakan nika, Mbok, tiang sing ngelah api." "Nah, nah, kebaang Nyai ngidih api dini. Nanging alihin malu kutun icangé di sirah icangé né apang kedas." Masaut lantas ia Mén Tiwas. "Nggih, Mbok, tiang lakar ngalihin kutun Mboké." Kanti tengai ia Mén Tiwas ngalihin kutuné Mén Sugih. Disubané suud, maan ia upah baas acrongcong. Pih kendel sajan ia Mén Tiwas maan baas acrongcong, jani payu suba ia nyakan, ngénggalang ia mulihné lakar nyakan. Disubané Mén Tiwas mulih, Mén Sugih enu genitanga sirahné, gagas gesges. Jeg makatang kutu buin aukud. Gedeg basangné ia Mén Sugih, lantas ia ka umahné Mén Tiwas, lakar nyaljal ia Mén Tiwas. Kéné ia abetné Mén Sugih. "Eh, Nyai, tunian tondén ngalihin kutu, né icang maan makatang kutu buin aukud. Jani mai aba baasé ané baang icang tuni." Masaut lantas ia Mén Tiwas. "Mih, Mbok. Baasé busan suba jakan tiang, Mbok." "Nah, baasé ané suba nadi nasi ento suba mai aba. Busan, Nyai masih ngidih api, jani saang ané misi api ento kal aba icang mulih." Bengong ia Mén Tiwas ningalin tingkahné Mén Sugih, sambilanga naanang seduk basangné. Kacerita mangkin, buin manéné, Mén Tiwas tondéna nebukin padiné Mén Sugih. Semengan suba ia teka nebukin padi. Klecak, klecok, kanti tengai ia mara suud. Disubané suud, Baanga ia upah baas duang crongcong. Mih, kendel sajan ia Mén Tiwas maan upah baas duang crongcong. Jani payu suba ia nyakan. Ngénggalang ia Mén Tiwas mulihné. Lakar nyakan baasé ento. Disubané Mén Tiwas mulih, Mén Sugih buin malinin baasné ané suba tebukina ajak I Mén Tiwas. Tepukina latah dadua. Buin gedeg basangné Mén Sugih. Laut ia ngénggalang ka umahné Mén Tiwas. Kéné ia ba neked di umahné Mén Tiwas. "Éh, Nyai Tiwas, mula sing bisa magarapan Nyai o. Ibi tundén ngalihin kutu, masih tusing pragat. Jani tondén nebukin padi, masih tusing pragat. Né icang maan latah dadua. Jani mai aba baasé ané busan baang icang ento." Masaut lantas Mén Tiwas. "Mih, Mbok, baasé busan suba jakan tiang, Mbok, suba ngantiang lebeng, kénkénang tiang jani ngoliang?" "Nah, nah, mai aba baasé ané ba dadi nasi ento, jani kal aba icang mulih." Bengong ia Mén Tiwas ningalin tingkahné Mén Sugih. Sambilanga nanang seduk basangné, uling semengan, tusing misi apa basangné. Tan krasa ngetél yéh paningalané Mén Tiwas, ngenehang tekén lacur idup dadi manusa. Inggih, gelisin satua. Mén Tiwas ka tengah alasé, jagi ngalih saang, ngalih paku, lakar adepa ka peken. Suba neked di alasé, krasak-krosok ia ngalih saang, mipik paku ané muda-muda. Tingalina, juk ada kidang kencana maakin Mén Tiwas. Tur ngomong kéné, "Éh, Nyai Tiwas, apa kalih ditu?" Masaut lantas ia Mén Tiwas. "Tiang ngalih saang sareng ngalih paku, jagi aba lakar ka peken, Jero Kidang." Sambilanga ngejer Mén Tiwas masaut. "Nah, nah, jani nira lakar nulungin Nyai. Né, né, seluk jit nirané, ditu lakar ada pabaang nira." Ia kéto omongné Jero Kidang. Lantas Mén Tiwas nyeluk jit kidangé punika, mara kedeng, juk bek misi emas, misi pipis limané. Pih, juk kendel sajan ia Mén Tiwas. Jani ngaba emas, ngaba pipis jani ia mulihné. Mara ia lakar ngaturang suksema majeng ring Jero Kidang, juk ilang sampun kidangé punika. Jani, Mén Tiwas ngénggalang ia mulihné. Kacerita mangkin, Mén Tiwas luas ia ka peken sareng pianakné. Jani Mén Tiwas suba nganggo mas-masan, panakné suba nganggon mas-masan, makejang pakranyah. Lantas, tepukina sareng Mén Sugih, makisi ia sareng Mén Tiwas. "Éh, Nyai Tiwas, dija Nyai maan mas-masan to? Dija Nyai maan ngamaling? Orahang ajak icang." "Mih, Mbok, tiang boya ja ngamaling, Mbok. Tiang ibi luas ka alasé. Di alasé, tiang nepukin kidang kencana. Ia tondén nyeluk jitné. Mara kedeng liman tiangé, suba misi emas, misi pipis bek gati, Mbok." Mara I Mén Tiwas ngomong kéto, Mén Sugih ngénggalang ia luas mulihné, neked jumahné, mapanganggo uwék, mapanganggo bolong, mapi-mapi dadi anak tiwas. Lantas ia luas ka tengah alasé, ngalih saang, ngalih paku. Krasak, krosok, ngalih saang, ngalih paku. Saget teka ia Jero Kidang. "Nyén ento krasak, krosok?" Masaut lantas Mén Sugih. "Tiang, tiang Mén Tiwas, Jero Kidang. Tiang sampun telung dina tusing ngajeng." "Nah, nah, jani nira lakar nulungin nyai. Né, né, seluk ja nirané, seluk." Ia kéto dingeha munyiné I Kidang. Demen pesan atiné Mén Sugih. Lantas ia ngénggalang nyeluk jitné I Kidang. Disubané kéto, jeg abana ia Mén Sugih brorota ka tengah alasé, ka dui-duiné, kanti telah ia matatu. Suba neked paak di pangkungé, mara lebanga ajak Jero Kidang. Mén Sugih tusing nyidayang naanang sakitné, kanti pingsan ia di tengah alasé. Nah, kacerita mangkin, suba inget ia Mén Sugih, megaang ia luas ka umahné. Neked jumahné, Mén Sugih ngemasin gelem tur ngemasin mati. Inggih, wantah asapunika satua Bali sané prasida aturang titiang. Yéning iraga dados manusa, ten ja patut nuutin solahné Mén Sugih, ané sombong, ané iri hati, tur jail tekén anaké tiwas. Mangdané iraga setata nuutin solahné Mén Tiwas, ané setata jemet matetulung. Inget kén Ida Sang Hyang Widi. Mangdané iraga dados manusa, setata nyalanang ajaran Tri Hita Karana. Mangda setata éling ring Ida Sang Hyang Widi, mangda setata raket ring semeton sareng sami. Punika taler nglestariang alam sané wénten ring sekitar raga. Inggih, wantah asapunika, dumugi polih pikenohnyané satuan titiangé puniki. Titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.